Punuan. Famous river. Ainsi. Diretso lang. Marig na. Bala ka da. Itong McDo ko. Karon lang. Bukan sila, alam na natin ito mo. Et nous, on habite, tu vois tous les immeubles là-bas blancs. Hindi ka mag-ano kasi mapuyan ta ka man. Ano kasi sinakyan? Oh my god. Say what? You better watch out. 우리 님이 커선 봄. 달라가 보 있어.
Yes. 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 Come on, celebrate. Sorry. May Philippines flag to love, so? Philippines, ano? Ato sa Puntaw. Yan eh. Dili na yung main straight labs. Then, Sudlanta, Sarah. Ha? Ano? Balan Passion ano na dilabs? Passion Capital? Init. Init naman, no? Kurwa, plac, jeden kościół. I to jest na takiej zasadzie, żeby to było trochę większe miasto. Powiedziała, dobra, pierdolę, bo każde miasto jest jak miasto w Europie. Okej, tak to chodzi. Kita mo babae na gwensy mo ka na na. Wala. Ano ko ba? I-recap ko ba? Natasara ko si Men. Ha? Oo. Alam ko
gusto mo bakla kay daddy, baklini siya na ng pangandan. Kaya okay makikita siya eh. Sa airport to yan. Sa airport to. Kamahal to. Ano ko na ang ano? Ang worm ko no. Ipad guys, di ka rin. Ah. Kapit na nato sa Monoprex. Pwede man. Yosi. Din.